Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta. Fuloni Hawaramai Pen Ingdeng Thamke Braisi Hawar Karbi Riso Nimsorongaje Aduntuani Kapaman Pon. Jutang Hello Kay RJ Lamet Hello Kay Jete Lapen Kaching Room Hello Kayale. Sonsi ahawar tin sita Karbi Riso Nimsorongaje Penangana Ningkan Pen Nang Paman Bom Wang Bom Si Pining Ingdeng Thamke Braisi Junel Karbi Youth Festival Fuloni Hawar Amai Sitame Patumi Pray ni phaing korai si arni pen pangcheng si pani pray ni phaing korai hini arni dengki mo apa malong aduntu arni kapaman pon bangso jutang amai ronggetong pen pangcheng pon si karbi jutang asong mate KCS alama maipu pronason rong phar pen intur pon si bangso hawar jutang amai pangcheng pon Bangso me long kacharab dun terika mai phi Sabina Teron P social worker advisor MLA Dorsing Ronghang advisor Karbiang Lautar Mass Council EM Kangang Bura Kiling Son si penangan jutang kaching hon ki theki dingatum chetong dun pen bangso hawar Karbi Riso Nimso Rong ajelong RDP dun Son si patumi arni kang sam por phai troxi apor malom serdihun pu lamarjan sitame MLA Dorsing Ronghang hin pen ingpu pon lapen Patumi adap porphai crazy malam hiju ke hang lapen KP aron alokimo Karbiang Long Lautar Mass Council Joint Secretary Tensing Rongpe hinpen ingpupon Fuloni pen Bidor Singh Terang Karbiang Long News Channel Chunipon penil kumahin pen Yongsi joy ke joy pang bote ini akerap situ tame disipuli matan minghang nasi ini labangso akang film kang pupen itu makai pan asaboga tame duwe gimitum apan entum serdehun dalam te putha etum pirtha pen dangno kadowe peri ke sonse lai atau we putha kalam sini ponpo nasi nili ejurjume pilo tapenon kewangi uwi mitunda la sonthop si nang an ke klem kabori pan bang nili alur ban penong nang rum hoi pen talam ang kupon long apor bang nili ningarong pi tema ilum isi khe kang thim dunang ke dun marim kan barim ke do chot kali dun gimi kan gimi ke do chot kali ilitum tirthedang non digital labangso film ko hisap pe rame ilitum pindeng sombot jutang jubat mokha jongsi sonchipen paklang thek kulotang te khe pan benang an labangso akerap do rasi labangso serdihun ku film bangke nili hemasor ku alang kili jalang pensi paklang kono rasi pinong we labangso film kangku ponlong apot ningarongo lapen we kimi atum ta lason thak benangan kason sepen Inut Bapura Mingti Ame Kache Church Det Penajok Education em Richard Tokbiaphan Kirap Kachohang Nangli na hok le dodamji pusitame nangli meke dowek nangji Athe emek jongsi awe mate che church pulote e bangar pumta kangtingason cheplangde Lason si la khain kora trok Dwarbaguri constituency kaparlo diring PS kaparlo habirong phararong mekar Inut Bapura Mingti Ame Kache Church Det Pen Ong dunga kisung kachetong nang. Athe emek jongsi awete e bangar pumta kangting ason cheplang den. Athe iri e kengle mesem seta pirdhe kangting katheang thangta chechar donde. Athe e bangar pumke emek hello kenang sot. Alang limek kachechar chelake 2005 aningkan pensi alang lila puson amek kachechar chedet. Akisung kachetong nang lo pusi pherang kiatung kahumri damahut nang kachethandun. Lapen non pining 2020-23 aningkan anke alangli ningkan kriner kep anlo lapen ningkan kriner kep an pleng det anta badu aham phang asong atum penta nang keraba bangawi pinlang pusi kisung ke phowek Bapura Mingti pen nang chethandon lapen alangli se kachelang ji aphan dipu civil hospital along an chelang damlo sitame keme angthek chetheklong le derlo athe penang
anbak tangka nangji pusi sekelang abang pen nang cethandon amat nilitum tangka kawidet penajok tangka poisa kawidet pensi lebangso amek kacelang ase chelang thekthidalo lasinon Karbi Anglong Council Kachari Pon Ning Kemenaya Bangpho Ake Hai CM Dr. Tuliram Ronghang Pen Dak Dwarbaguri Education EM Richard Tokbia Phanta Alang Litum Aphanta Kang Hon Kang Jinso Pen Nang Lang Ponvek Tha Mate Nang Rap Ponvek Tha Pusi Chuning Ripon Lapen Halapu Asopo Akleng Gobining Tipenta Dak Dwarbaguri Education EM Richard Tokbia Phan Chuning Ripon Thu Adhe Alang Lipo Aphan se kachalang jia phan thang abidi ta awidat lo lasi kang hon kang jen sopen alang lituma phanta nang rab don vek thapusi chuning ripon thu tangte alang litum pen kachuring relam thelinon arjupon sinang news text report Edward Sonkro Karbianglong news channel phula nang mekawe ituma julong lo nang mekawe puthak nang kwana ning kan men se nang mek kachi char che ke cheng lo ning kan suri hini ra ning kan phope kan suri man kan phope so dak abang abe dalon then kan suri man kan phope ning an bang ke ning kan suri nang kora ke thom an ning kan do po kan trainer kem ne dulu ma ko an ho kan trainer ke Ntela nang kan trainer ke bang bong nang tum ko na ra hospital no se chelang lo la so dak ana ja ke ding ke la di phusivir ke dam tip niemel ek ma pe tip dam lo ar vi chelang ta he ave ako ek ma pe dam thuta ako ar e chelang ta ave ko ma se ako bang se na sa bra bang teng elang ra ave la ave na bang ke asinang phan khatuni so nai nang pudu na mane ta karbar silong the madam theke del akashira pasitu mane la sona ave de na mar hedi ke imina lo ka silong theke del ang la ning kan trainer ke nang se kachelang hut kuman me aleng ke the mate ham phang so na karab dun dolo ma ham phang so na rab dun ave na hedi nene tum puriya na silang pui pu peta la do pe la mo ko wal la tum he ke pon ke wan manang adun na bang elan le la tum he paduta la no puta mane na rabun de lang di la tum ba ni ba la ke pon ke wan ni phan man taka poisa pe nang rabun de lang taka poisa bang nang rabun le acha mane yang thu ke thai thu na cha ka lo mane na hatot poket du nai 1000 si ni la so nang pi lo la le de ko malo na pi ke la mo ko ta 1000 si na poket du nai se punu yala dohuta ke dang lang bhara ke chuyun na hum pon nu ni dulu thar na chu lai tip la lang si chak lo tip mo ko ke chak lo la ante nang non la Karbianglong ke the ke ding to phan tuliram ha ke hai la pen recharge stock bi education em recharge stock bi phan nale tum hen pen ko pilo ka chuning ri ke chuning ri bang ke mane la an na birta ja ka ding da pasi dak de pin lang phi thang de pin lang ake the ke ding ni long bang we na da ko chi the de lo si ning hang ke ka lang lo hi ba ke chi lang unte nang rap dun te ke ni lo do ko ma kam chun chi de lo Lang lokso ing hana phule long Sainik School ki biji mate ki kemji pupen alam ki ke klang phuthak chinthong ronghang farming cooperative society pen lam the kapeklar dak je phan perang keme ke phapon Kidamtang prani phaing ko rahiniar ni chinthong ronghang farming cooperative society pen Sainik School ki kimponji pupen lam ki ke klang phuthak committee pen perang keme pha siklar dak pen rada phan lam the ke jaipon Ahok ladak lang lok soing hana phule along litum chinthong ronghang farming cooperative society pensi longle phelang chepari deng ponsi litum farming cooperative society pensi longle apata sitame Karbianglong Termas Council pen kiteng arona teng pen Karbianglong Termas Council pen NOC and ponsi phuloni circle office along longle apata kelong jephan claim ponsi longle apata long iglong Chinthong Ronghang Farming Cooperative Society President Harsing Kramsa Pensi Phirang Kia Melong Inghana Phule Along Lialam Kia Phuthak Radaphan Klardak Pen Kapachini Je Phansi Birta Pachithanga Melong Lamthi Ke Jaipon Kidamtang An Nilitum Chinthong Ronghang Farming Cooperative Society Pen Phirang Kia Mai Phapon
pipin lang lapuan alam ki ke klang lo pusita athe local dora pet angbong chingki jethante chok onji mene pusi mathasi piniarni anke ahok pet alam rada phan klardak pen kapachini je phansi pini phrang ke ame phaponlo Bangso Farming Cooperative Society keseng aningkan 1992 aningkan lapen Farming Cooperative Society sengdet pen 1994 pen aningkan soil conservation pen rubber arong nang pise nilitum rubber arong cho edun lo lapen aphi nilitum coffee arong si aku cho edun thulo sita lapu anwet ke chokche pusi 1992 aningkan longle pata phan me di pata klempon lo lapen longle me di pata sita nilitum karbiang longarada phan nilitum arideng pen peklang pon po puta president pen ningjepon labang solong adoy hoy kache koinot ke ninghang anat ke babu tokbi lapen nichi anathuke mun ni teron lapen nirep anathuke langkangtang lapen nitur anathuke pwd hello adoy ahoy ke nilitum badu along le phelang kit le kithi kali sarthe tokbi alang le phelang ke nilitum thirong le pusi ningjepon lapen Ladak along leke nilitum chinthong rohang farming cooperative society along binonglu pusi karbiang long radaphan kethan peklar ponlu pusi ningje pontu lase Chinese school aputhak social media long penangan alam the chepang char pondolo sita piniar ni nilitum long le phelang hemphu binongke chinthong rohang farming cooperative society along le binong apot se nilitum lang lokso inghana phule along leke Sainik school ki bije phan chedon don lo lapen nilitum chinthong rohang farming cooperative society along le ke pivek popusi karbiang long radaphan phrangke mai pen pachathang ponlo athe chinthong rohang farming cooperative society ke seng pon cheng hota langlok so hawar rong don thomke bra phopen che don pet si chinthong rohang farming cooperative society sita ke seng pon lo lake inut banghini vet kalilo la pot si committee along le pot si non abangke Sainik school ke pakim long vekpo lapen pabilang vekpo puta thanpon labangso Sainik school ki bipon ke langlok so arlok arada phan thepik binonglo athe nilitum adim backward piklang apot se nilitum langlok so hawara rada phan ke Sainik school ki bipon ke aledopik nilitum asomar lo pacharli je phan varsai ke milong pon popusi phrang ke me ke phapon hot alangitum ningje pon Sainik school ki bipon ale thepik do pusi phrang ke me ke pado pon ahut lamthe je paklang pon lada quality education long pon wekpo lapen ilituma phan isi akerap do thepik ladak ilitum ST tuma phan reservation lake 2023 aphan lo lapen home state aphan ke 67% lapen state aphan ke 7.5% do puta than pon lapen other state aphan ke 33% lapen schedule caste aphan ke 15% lapen schedule tribe aphan ke 7.5% lapen OBC aphan ke 27% lapen child of service including ex-service men aphan ke 25% lasi total home state aphan ke 67% aphan reservation do puta thanpon Bangso Sainik school ki BG along le along XKNLF general secretary Thongteron Joksita Chinthong Rohang farming cooperative society along rabar ke edo sita alang lita Sainik school ki BG aphan kachedon don lapen Sainik school pabi pon lonangpu ta lamthe kachebi podon puta thanpon la senili tum Chinthong Rohang farming cooperative society langlok so hawar inghana phule aradatum ke karbiang notar mas council pensai ke reng me sena pot kurwang thulo school nangke wan pithe ka pot la si prabjin pen Sainik school ki kim ponje aphan ning ke the pen langlok so inghana phule arada tum pen choning report tangte non pen pharang ke tumathing no kaning je ponalam thile ardrik sinan langlok so pen ropon rong phar report karbiang long news channel Chinthong Rohang Cooperative Farming Society keseng cheng la pente non an la bang salam the nilito mai phudo la si alangli har sing kramsa la si la bang so alam the alangli phansi pathan pon toilo nilin pen Pardon hokpet pini media korte tumphan johang nang kok alam thege sonlo
ko an harni penlone nilitum chinthong rong hang cooperative farming society nilitum phansi akoi nang pilo voi phis tame nilitum ta inghana phole tokbia sorpen made tokbia rong pen arat tum pen litum chingwai chingsai lam sam lam dok pen chithan chimum te khroji mini pu jok si nilitum ke piniarni kedam tang an ken litum media ta pipe pusi dobom lo voi phis tame pini an ken litum ta lan ke pap do kokpo pu jok si piniarni ke litum media kotit man hanang koklo la se hok pet pini nili than po 1992 aningkan la bangke nilitum la cooperative farming society senglo la so ke seng i bangta ilitum akorte lo mate kedam tang MLA babu rongpi alangli farming society nang tum nang loksu ta sengoi pu ajok si nilitum farming society senglo 1992 ningkan la so putak si nilitum sengbom pen cha sengbom pen ako 1994 95 ningkan ken nilitum la soil conservation pen rubor nang pilo la se dak elo la se 1995 ke rubor elo ako 96 ningkan bangke kopi e thulo la so putak ne tumta la an ke chokche okor pu ke klam choke chokche pusi ne le tum 1992 ne kan masi le tum pota selam lo la ke medi pota la ke mo lapu secretary akai Robinson rongpi na paklang nang wapis tamen nili pini la rat tumhan mande karbyang long rat media kelang akorti ingjer tumhan pachinia dim ke lhan lo je nitum ahok pet rat tuma long le sikithima mante ni tuma long le ma la sobotha ke mo secretary rongpia akai nang pachini po mate a pota mate paklang po lalo lasi 1996 bangge rubor elo lapena hala sobang so a pota long aduya hoy alam bangge lason lo lake okor nilitum derle kelang choilo hasut nilitum member ta do sarkares phangcho lake hadak asor malo sarkares phangcho ke alang liha ke sar non galang da vedolo vai phistame alang li masta la so aduye hoy ke nanglang dun lo kodaksi nang tum arong ke claim ke dam nang tuma long le kodaksi doma alang tuma alang li mas phanta arjusi dam lin lo ola anbang ke nitum ke claim jo lo an ke abelang pojok si nitum aduye hoy bangga son lo arni ke bangke non akangbra babu rongpi oh sorry babu tokbi la so tuma along le lo ba ahen lo lapen nichina thu la bangke monitoron lapen thu nirep mathu bangke langkang tang lapen thu nituna thu bangke PWD lo lake nilitum sarihima mate longle aduya hoilo lo bangke la medi potalo lalo lasi nilitum cooperative farming society hin pen kado ke phan ara tumhar pachining tung kalhan lo nilitum ke sarthe tokbi arat tumalong lile nilitum ki thikali athepima mupen tale niliyalo sarkhras phangcho mata ame thangsi sojong nang chidun lo hasorni nasi media long le tum karjolong ateng pote me hinu dolo wahista nili ansor sardam delo ta ahok pet ni tum ki than jeep pu alam ke lahan lo je ni tum ke labang so long le ke ni tum chinthong rohang farming society along le binong lo lake rat along le ni tum ki thikali lo lalo lase a phithu non bangke district council ahin mate niletum phan la sune school nang ki biji po flak same ahoklo niletum manta order lo nang pilo la sopsa ke niletum bita bivek po athe lake rat along le niletum ki thikeli da pot niletum chinthong rong hang along le
pinak po sin litum ke suni school biwek po lake mapak lena kam khita un elo litum la non sabilang so lang lok so arat mata kroi krelo litum ke lake biwek po matro la rong si asor dang e kroi dunde po ke litum ke chichak chelo kroi krelo lalo farming society ke sai mangke langlok so don thong kebra rong thong kebra phodo rong thong kebra pho pen erong inut ting bai si farming society senglo 1919 tu nangkan lagan tu mangtan lo nasi la solong le ni tum iche khiti phan pen la so khiti jong si unidate mo anisi combination besen anustan langlok so basam nang surya development phang si bang lo pote la de pek nang pulusta aching wai do nasi pini ni tum langlok so Karbiang long bagi karbidet kita dim lo, lapen ke pa pinai dim lo. Tapi pini ni itu dak langlokso ben samlang so hawara dak itu langlokso dia sepu dak suni school kewan makan itu langlokso rat bangke basang sore ningarong piglo. Ate ni tum dak langlokso ke pa pihu pen cing turun po, lapen quality education long num po. Ate suni school son bangke pini all India pen number 1 top school lo. Lasona school penang tum long le. Penang district tum penang state tum longle la pen state se banki isiwat tipi stame pini asam ke hini de ko la pen dak na bi go ke ni tum samalang so balang lok sorat bake ningarong piglo dak quality education nong po la pen admission lang le lamna na be according to the reservation 2023 kana banke je state own state halo home state ba home unitary banke 67% andu ST phanke 7.5% do la sila home state phanke alu tado hilong ngeli google pansi anlo asila alo jo dadak ateng bante senior school reservation 2023 category wise pote home state by union 3 student bake 67% bang policy pen bang troke ba troxi apan admission fee dak asumar pan lapente candidate from the state candidate from the other state panke matro 33% we lapen scheduled caste panke 15% Scheduled tribe banke 7.5%, lapen OBC banke 27%, lapen childs of service personnel including ex-servicemen 25%, lapen class of East Sainik School for girls 10% of total vacancies or 10 seats. Lasi 67% dak hum stephan piponjip se dak category according to the laso reservation banke thakedo. Lasi ni tum dak samlangso langlokso mada karbeng longara karbirunta dak porong pon education quality education nong po la penan officer peneman po. Lasi ni tum kachuni gantu lalo je laso lang putha karbeng long penan political party do sta political apo jogeda sonte mission po. Nang cerap du sonte mission laso school kosan ke bipen ke pachun poema laso bang nang cerap du sonte itu mission po. Lasi angkoi thela malado ke churu thuni tum samlang so lang laso je karbeng long ke japon ditu a leader aprang kenel tum agreement men topon lo je suni school je langloksu hasud aklus song bipon lo lapen karbeng lo thomas council itung baching honai karbeng lo raching honai dr turam no ha initiative pen daknang bipon ke nitum samlang so langloksu arat bang ke ngarong piglo lapen aling liphan suri sira karom te pajirlo lati solong le bang ke tum sakhe tok belong le kali lake sindong hang cooperative farming society along li binong lapen sakhe tok bia sarphani tum ahem marita thithe lapen thangnune nitum sakhe tok bi arat along likithile nitum dak soni school bigali lage so along le bangke peneng pen ningkan thong cap rai silo 1990 pen non 2010 bate ningkan thong cap rai silo sonong le kerai la so prang taralu same pota nitum bos bangela tamme sende tum pota de pailo la sini tum la an along le lo la si la so bangke nitum bivek po la si kadu banda chuni bangkala halo la sini anthe ni nang cholo karno Ingdeng thomke praisi ZKYF made zonal karbi youth festival ketalon pen pacheton si LYT song pen okapar he kachepate kibipon Priniphaing ko rahiniar ni ingdeng thomke praisi hawar karbi riso nimso ronga je diphu manja hawaramaya hin pen kapator pipon ronga je ketalon along lumbajong youth team ahin pen tame ronga je Katalon la pen ning ka cheparong pen kecheng sia phong karlitang longking hi chike moment pen langsoliat community alang teng along okapar hi kachepate kibipon
Aha wartina long aha warkar bi riso nimso rongaje ketalon pon nason thak thak si langsoliat sports complex along tami rongaje ketalon pangcheng pon lo. Bangso alon pacheton dun si lumbajong youth team himpen pater pipon si kecheng si apong karlitang long king hi chiki moamen pen langsoliat community alang tengalong okapar hi kachepate kibipon. Bangso okapar hi kachepate ponalong kadu kawe bang trok nerkep ran nerkep abang phua tumamen chethap dun si chepate dun. Bangso kachepate along kecheng si anong e kachepalong dun abang phu sarlong kitimong penajok si tangka surikre pho chepalong pon lapen adun thu anong e ajiterang pensi tangka surikep an chepalong pon. Kit homang deng anong e Sanjeev Gogoi hin pensi tangka suri pho an chepalong pon. Lan chotakali okapar hipen kachepalong cheng abang phu Mahendra timung pen tangka suri ke thom chepalong pon lapen okapar hipen kelong keong na abang phu longdo rong pia phan tangka sur hini pipa jerpon lo. Bangso along aluhiaman pen kachetong dun lumbajong MAC Johnny timung chetong dun si okachepar hi kachepate dun abang phu atma phan aning pathetekan. Johnny Timong lapen LYT asong along klembang phu bang phi atum mesen pen sayang deng klempon pemesi mesen pen patron pon. News 6 reports Karbianglong News Channel. Hingdeng thongkara si made 31st Zonal Karbit Festival Langslet Sport Complex ong si difuman najon ben gibi pon ni bangso ajonal festival paje ton si pining Langslet alang bi along mate Langslet lek along kecheng se pharman karlitang longking hi amen pen chikimo amen pen okepar hi mate engling competition bipono nasi pining non laso competition no thekong je alom sovet apor ke paje thangan tame dak total non an nili hai sab kilo pada 78 puni 80 lason an mang ke participant dak dolo 80% dolo pasi nili gar dolo lapen ke ako non teng bungte ke par hi atumbang aningarong o lase non ke bangi lang ani yong silason bi thulo bo dangte atumang ke adi malang bila tum lana ke the bochine dake the pigan speed boat na solai dake total only fishery mat lang ke do loko si 18 bigha plus dak ala so dimlong do nasi ke bangi lang ni bangke bang faru flip phota me da par hi un so ang deng do lasi pininga jonal festival bangke la so par hi komuneng ke bi mate la so lek pen boating war side la so pen da pen an ali ra chambang na pidun lo pininga jonal festival dihuman na jonal bangke nong e pi pajer bangke la committee dum thik pon teng bo te keteng sia phan bangke surikre pho adun thu anong e bang second bu bangla nge suri kep apen thu ke thomang le ma suri pho lapen aku dak du thang consolation plus bangke hisi bangke keteng si bihek no thiu no homa first ke long cheng ba ke pari bang long cheng bang hon bangke la bangke suri ke thom lapen ke aso sa puta me pu akoniti bang do olo puta tumang suri hini price bang pon po Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu